ሰላም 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 ክቡራት ተኸታተልቲ ሓበን ቤትና፣ ከመይ ትኾኑ? ኣነ እግዚኣብሔር ይመስገን ሰላም ኣለኹ፣ ንስኹምን ሰላም ክትህልዉ በዓል ሙሉእ ተስፋ እየ። ሎማዓንቲ እምበኣር መቐፀልታ ናይ ዝሓለፈ ክገብሮ ዝቐነኹ ማለት እዩ፣ ቃላት ኔዘርላንድስ ክህልወና እዩ ምስ ሓሳባት። ሓበን ሓውኹም እየ ምሳኹም ዘለኹ፣ ክሳብ መወዳእታ እዛ ናይዛ ቪድዮ ንከታተል፣ ክጠቕመና ይኽእል እዩ። ስለዚ ናብቲ ቪድዮ ከብለኩም እየ፣ ሰናይ ምክትታል። ታይደን፣ ታይደን፣ ታይደን ግዜታት፣ ታይደን ግዜታት ወይ ከዓ ግዜ። Dat is een tijd geleden. Dat is een tijd geleden. Een tijd geleden. Dat is een tijd geleden. እንታይ ይብለና ኣሎ? እዚ ቅድሚ ተወሰነ እዋን እዩ ነይሩ ወይ ከዓ ተወሰነ እዋን ገይሩ ንብል ኣለና ማለት እዩ። Dat is een tijd geleden. ያ፣ ንውሕ ዝበለ ግዜ እንተ ደኣ ገይሩ፣ dat is een tijd geleden እንጥቀም ንኽእል ኢና ማለት እዩ። Vervolgens, vervolgens, vervolgens፣ ቀጺሉ፣ vervolgens። We drinken een borrel en vervolgens gaan we lekker eten. We drinken een borrel en vervolgens gaan we lekker eten. እንታይ ይብለና ኣሎ? መስተ ሰቲና ጥዑም መግቢ ድማ ክንበልዕ ኢና ንብል ኣለና ማለት እዩ። መስተ ምስ ሰተና ቀጺልና ድማ ጥዑም መግቢ ክንበልዕ ኢና ንብል ኣለና ማለት እዩ። We drinken een borrel en vervolgens gaan we lekker eten. Afmaken, afmaken፣ ምውዳእ። Afmaken ማለት እዩ ምውዳእ። Tina heeft de oefening afgemaakt. Tina heeft de oefening afgemaakt. እንታይ ይብለና ኣሎ? ቲና ነቲ ልምምድ ዛዚማቶ ወይ ወዲኣቶ ንብል ኣለና ማለት እዩ። Tina heeft de oefening afgemaakt. Opleiding, opleiding ናይ ትምህርቲ ሞያ። Opleiding ናይ ትምህርቲ ሞያ። Hij volgt een opleiding voor automonteur. Hij volgt een opleiding voor een automonteur. Hij volgt een opleiding voor automonteur. መካኒክ ንክኸውን ይለማመድ ወይ ይመሃር ኣሎ ንብል ኣለና ማለት እዩ። ወይ ሞያ ይኽተል ኣሎ ንብል ኣለና ማለት እዩ። Hij volgt een opleiding voor automonteur. መካኒክ፣ ንሱ መካኒክ ንክኸውን ሓደ ናይ ትምህርቲ ሞያ ይከታተል ኣሎ ንብል ኣለና ማለት እዩ። Hij volgt een opleiding voor automonteur. Huwelijk, huwelijk፣ መርዓ ማለት እዩ። Huwelijk። Ze zijn vorige week getrouwd. Ze zijn vorige week getrouwd. Ze zijn vorige week getrouwd. እንታይ ይብለና ኣሎ? ንሳቶም ዝሓለፈ ሰሙን ተመርዕዮም። ንሳቶም ዝሓለፈ ሰሙን ተመርዕዮም። Ze zijn vorige week getrouwd. Horen, horen፣ ምስማዕ ማለት እዩ። Horen፣ ምስማዕ። Ik hoor dat er iemand aan komt lopen. Ik hoor dat er iemand aan komt lopen. Ik hoor dat er iemand aan komt lopen. እንታይ ይብለና ኣሎ? ሓደ ሰብ ይመጽእ ከም ዘሎ ይስማዓኒ ኣሎ ወይ ይሰምዕ ኣለኹ ንብል ኣለና ማለት እዩ። Ik hoor dat er iemand aan komt lopen. Bezwaar, bezwaar፣ ምቅዋም ማለት እዩ። ምስ ዝኾነ ዘይምስምማዕ፣ ትሰማማዕ ከም ዘይምዃንካ ተመልክተሉ ማለት እዩ። ምቅዋም፣ ትቃወም፣ bezwaar፣ ዝኾነ ነገር ይውሰነካ እሞ ኣነ ምስዚ ኣይሰማማዕን እየ፣ ቅዋመይ ይቃወም እየ ትብል ማለት እዩ። Bezwaar ማለት ከዓ ምቅዋም ማለት እዩ። Bezwaar። Er is een bezwaar tegen zijn plan. Het is te duur. Er is een bezwaar tegen zijn plan. Het is te duur. እንታይ ብለና ኣሎ? ንመደቡ ሓደ ተቃውሞ ተገይሩሉ ኣሎ፣ ኣዝዩ ክቡር ስለ ዝኾነ። ንመደቡ ሓደ ተቃውሞ ተገይሩሉ ኣሎ፣ ኣዝዩ ክቡር ስለ ዝኾነ። Er is een bezwaar tegen zijn plan. Het is te duur. Scheiden. Scheiden. ፍትሕ። ፍትሕ ማለት እዩ፣ ወይ ከዓ ምፍታሕ። Scheiden. ፍትሕ። Mijn ouders zijn niet gescheiden. Mijn ouders zijn niet gescheiden. እንታይ ብለና ኣሎ? ወለደይ ኣይተፋትሑን። Mijn ouders zijn niet gescheiden. Ze zijn nog samen. ብሓንሳብ ኣለዉ ማለት እዩ። Mijn ouders zijn niet gescheiden. ወለደይ ኣይተፋትሑን ንብል ኣለና ማለት እዩ። Mijn moeder en vader. ኦኬ። Ouderen. Ouderen. ዓበይቲ ማለት እዩ። Ouderen ዓበይቲ ወይ ኣረግቶት። Er wonen veel ouderen in deze wijk. Er wonen veel ouderen in deze wijk. እንታይ ብለና ኣሎ? ኣብዚ ከባቢ ወይ ገዛውቲ እዚ ብዙሓት ኣረጋውያን ይነብሩ ወይ ከዓ ኣለዉ ንብል ኣለና ማለት እዩ። ኣብዚ ከባቢ ወይ ከዓ ገዛውቲ እዚ ብዙሓት ኣረጋውያን ኣለዉ ንብል ኣለና ማለት እዩ። Er wonen veel ouderen in deze wijk. Nadat, nadat, ድሕሪ፣ ድሕሪ፣ nadat, ድሕሪ። Nadat de kinderen naar bed waren, werd het stil. Nadat de kinderen naar bed waren, werd het stil. እንታይ ብለና ኣሎ? እቶም ቆልዑ ምስ ደቀሱ ጸጥታ ሰፊኑ ወይ ከዓ ጸጥ ሰፊኑ ማለት እዩ። ጸጥታ ኮይኑ ንብል ኣለና ማለት እዩ። Nadat de kinderen naar het bed waren, werd het stil. Overleden. Overleden ምማት ማለት እዩ። ሞት ወይ ከዓ ምማት፣ overleden። Het overleden slachtoffer werd naar het mortuarium gebracht. Het overleden slachtoffer werd naar het mortuarium gebracht. እንታይ ብለና ኣሎ? እታ ወይ እቲ ዝሞተ ግዳይ ናብቲ ናይ ስነ ሬሳ ተወሲዳ ወይ ተወሲዱ ንብል ኣለና ማለት እዩ። Het overleden slachtoffer werd naar het mortuarium gebracht. Naar het mortuarium gebracht. እታ ዝሞተት ናብቲ ናይ ስነ ሬሳ ተወሲዳ ንብል ኣለና ማለት እዩ። Het overleden slachtoffer werd naar het mortuarium gebracht. Relatie. Relatie ዝምድና። ዝምድና፣ relatie። We hebben een goede relatie met de buren. We hebben een goede relatie met de buren. እንታይ ይብለና ኣሎ? ምስ ጎረባብትና ጽቡቕ ርክብ ኣሎና። We hebben een goede relatie met de buren. ኣፓርት፣ ኣፓርት። Ze hebben een aparte badkamer voor de kinderen. Ze hebben een aparte badkamer voor de kinderen. እንታይ ይብለና ኣሎ? ንቆልዑ ዝኸውን እተፈልየ ሽቓቕ ኣለዎም፣ ወይ ከዓ ንሽቓቕ ዓይነት መሕጸቢ ነብሲ ዘለዎ ማለት እዩ። መሕጸቢ ነብሲ ዘለዎ ባድካመር ኣለዎም ንብል ኣለና ማለት እዩ። ነቶም ቆልዑ ዝተፈልዩሎም ኣሎ ማለት እዩ። መሕጸቢ ነብሲ ወይ ከዓ ሽቓቕን መሕጸቢ ነብስን ዘለዎ ማለት እዩ። ወይ ከዓ መሕጸቢ ነብሲ ጥራይ እውን ክኸውን ይኽእል እዩ ማለት እዩ። ባድካመር ሽቓቕ ዘለዎ ጥራይ ከዓ ኣይኮነን ዝኸውን። መሕጸቢ ዘለዎ ሽቓቕን ንሱን ወይ ከዓ እቲ መሕጸቢ ጥራይ ማለት እዩ። ኦኬ እምበኣር ክቡራት ተኸታተልቲ ሓበን ቤትና ኤርትራ፣ ናይ ሎማዓንቲ ቪድዮ እውን ነዚኣ ትመስል ነይራ ማለት እዩ። ኣብ ዝመጽእ ቪድዮ ብኻልእ ቪድዮ ክንራኸብ ኢና። ከምቲ ልሙድ ሓወን ሓውኹም እየ ምሳኹም ነይረ። ተስፋ ገብር ገለ ክጠቕመኩም ክኸውን ወይ ይጠቕመኩም ከሉ ኣብ ኮመንት ኣፍሊጥኩምኒ ዝበለጸ እዩ። ኣነ እውን ክሪኦ ማለት እዩ ከመይ ከም ዝረኸብኩሞ። ንሎሚ እምበኣር ኣብዚ ክውድእ እየ። ሰሰናዩ እንዳበልኩ ክፋነወኩም እየ። ቻው።